Okay, great. Let's start. We all will start now. Everyone can come into any comfortable seated meditative posture. Vajrasan, Sukhasan, Padmasan, Ardha Padmasan. Keeping your arms relaxed, shoulders relaxed, face relaxed. Gently close your eyes. With closed eyes, set an intention for today's session. If you already have an intention for the session, remind yourself of that intention. And we'll start with chanting Om 3 times, followed by our usual prayer. Inhale, start with exhalation. ॐ योगेन चित्तस्य पदेन वाचाम् मलं शरीरस्य च वैद्यकेन योपाकरोत्तं प्रवरं मुनीनां पतञ्जलिं प्राञ्जलिरानतोऽस्मि आबाहुपुरुषाकारं शङ्खचक्रासिधारिणं सहस्रशिरसं श्वेतं प्रणमामि पतञ्जलिम् ॐ Gently open your eyes. Okay, so I see a lot of you today for the session live on Zoom. Those of you who are attempting 108 for the first time, take it easy. Okay, I've already communicated with those who should not be attempting 108 and should not be pushing themselves. Okay, so remember what I've told you and do not push yourself beyond limits. We do not want to get into pain. Okay, we want to enjoy each and every move in each and every Surya Namaskar, all 108 Surya Namaskars, each and every pose that we are doing in Surya Namaskars. We want to enjoy it and we want to connect with each and every move that we make. We at no point want to push ourselves into pain here, physical pain. Okay, so remember that, and let's start with warm up and the practice. Okay, so let's stand up on the mat. Your feet hip width away from each other, hands on your waist. Take a deep breath in, inhale and exhale. Start slowly bending forward, keeping your back straight. Start taking your chest and the chin towards the floor and stay at right angle to the floor. Press your heels. You can unlock your knees if your knees are locked.
Keep them soft and just stay here for 5, 4, 3, 2, and 1. Inhale slowly, come back up. Interlock the fingers, stretch the hands up above your head. Inhale, lift your heels up into Tadasana. Keep lifting your side body up and stay. 5, 4, 3, 2, and 1. Exhale, heels down. Let's do Tiryak Tadasana. Inhale, exhale, bend to the left side. Stay. 5, 4, 3, 2, 1. Inhale, come back. Exhale, bend to the right side. 5, 4, 3, 2, and 1. Inhale, come back. Exhale, open your hands in T position at shoulder level and increase the distance between your feet slightly. Kati Chakrasana. Inhale, exhaling, you twist to the left side, taking your right hand on the left shoulder, left hand behind your back. Inhale, come back, exhale, you twist to the right side. 2 more times. Inhale in center, exhale, twist to the left. Inhale, come back in center, exhaling, twist to the right. And inhale, back in center, exhale, hands on your waist. Let's do complete hip rotations. Inhale, exhale, bend forward and start from the left side. Inhale, go to the left and back. Exhale, right and down to the right. Inhale, back, exhale, down. Left, inhale, back, exhale, down. Right, inhale, back, exhale, down, and come back up. Okay, now let's start the Surya Namaskars. I'm going to share the audio with you all. So prepare yourself, go in front of the mat, join your feet together in Samasthiti. Hands joined together in Namaste. Okay, let's start. I'm going to share the audio. Everyone on the mat, please. Hands in Namaste. Om Ram Mitraya Namaha. Inhale, Hasta Uttana. Exhale, Padahasta. Inhale, right leg back. Hold Dandasana. Exhale, Ashtanga. Inhale, Bhujanga. Exhale, Parvata. Inhale, right foot in. Exhale, left foot in. Inhale, Hasta Uttana. Exhale, Namaskar. Om Hrim Ravaye Namaha. Inhale, Hasta Uttana. Exhale, Padahasta. Inhale, left leg back. Hold Dandasana. Exhale, Ashtanga. Inhale, Bhujanga. Exhale, Parvata. Inhale, left foot in. Exhale, right foot in. Inhale, Hasta Uttana. Exhale, Namaskar. Om Hrum Suryaya Namaha. Inhale, Hasta Uttana.
Exhale, Padahasta. Inhale, right leg back. Hold, Dandasan. Exhale, Ashtanga. Inhale, Bhujanga. Exhale, Parvata. Inhale, right foot in. Exhale, Padahasta. Inhale, Hasta Uttana. Exhale, Namaskar. Om Hrem Bhanave Namaha. Inhale, Hasta Uttana. Exhale, Padahasta. Inhale, left leg back. Hold, Dandasan. Exhale, Ashtanga. Inhale, Bhujanga. Exhale, Parvata. Inhale, left foot in. Exhale, Padahasta. Inhale, Hasta Uttana. Exhale, Namaskar. Om Hraum Khagaya Namaha. Inhale, Hasta Uttana. Exhale, Padahasta. Inhale, right leg back. Hold, Dandasan. Exhale, Ashtanga. Inhale, Bhujanga. Exhale, Parvata. Inhale, right foot in. Exhale, Padahasta. Inhale, Hasta Uttana. Exhale, Namaskar. Om Raha Pushne Namaha. Inhale, Hasta Uttana. Exhale, Padahasta. Inhale, left leg back. Hold, Dandasan. Exhale, Ashtanga. Inhale, Bhujanga. Exhale, Parvata. Inhale, left foot in. Exhale, Padahasta. Inhale, Hasta Uttana. Exhale, Namaskar. Om Ram Hiranyagarbhaya Namaha. Inhale, Hasta Uttana. Exhale, Padahasta. Inhale, right leg back. Hold, Dandasan. Exhale, Ashtanga. Inhale, Bhujanga. Exhale, Parvata. Inhale, right foot in. Exhale, Padahasta. Inhale, Hasta Uttana. Exhale, Namaskar. Om Hrim Marichaye Namaha. Inhale, Hasta Uttana. Exhale, Padahasta. Inhale, left leg back. Hold, Dandasan. Exhale, Ashtanga. Inhale, Bhujanga. Exhale, Parvata. Inhale, left foot in. Exhale, Padahasta. Inhale, Hasta Uttana. Exhale, Namaskar. Om Hroom Adityaya Namaha. Inhale, Hasta Uttana. Exhale, Padahasta. Inhale, right leg back. Hold, Dandasan. Exhale, Ashtanga. Inhale, Bhujanga. Exhale, Parvata. Inhale, right foot in. Exhale, Padahasta.
इनहेल हस्त उत्तान, एक्झेल नमस्कार. ओम ह्रैं सवित्रे नमः. इनहेल हस्त उत्तान, एक्झेल पादहस्त. इनहेल लेफ्ट लेग बॅक, होल्ड दंडासन. एक्झेल अष्टांग. इनहेल भुजंग. एक्झेल पर्वत. इनहेल लेफ्ट फूट इन. एक्झेल पादहस्त. इनहेल हस्त उत्तान, एक्झेल नमस्कार. ओम ह्रौं अर्काय नमः. इनहेल हस्त उत्तान, एक्झेल पादहस्त. इनहेल राइट लेग बॅक, होल्ड दंडासन. एक्झेल अष्टांग. इनहेल भुजंग. एक्झेल पर्वत. इनहेल राइट फूट इन. एक्झेल पादहस्त. इनहेल हस्त उत्तान, एक्झेल नमस्कार. ओम रः भास्कराय नमः. इनहेल हस्त उत्तान, एक्झेल पादहस्त. इनहेल लेफ्ट लेग बॅक, होल्ड दंडासन. एक्झेल अष्टांग. इनहेल भुजंग. एक्झेल पर्वत. इनहेल लेफ्ट फूट इन. एक्झेल पादहस्त. इनहेल हस्त उत्तान, एक्झेल नमस्कार. इनहेल हस्त उत्तान, एक्झेल पादहस्त. इनहेल राइट लेग बॅक, होल्ड दंडासन. एक्झेल अष्टांग. इनहेल भुजंग. एक्झेल पर्वत. इनहेल राइट फूट इन. एक्झेल पादहस्त. इनहेल हस्त उत्तान, एक्झेल नमस्कार. इनहेल हस्त उत्तान, एक्झेल पादहस्त. इनहेल लेफ्ट लेग बॅक, होल्ड दंडासन. एक्झेल अष्टांग. इनहेल भुजंग. एक्झेल पर्वत. इनहेल लेफ्ट फूट इन. एक्झेल पादहस्त. इनहेल हस्त उत्तान, एक्झेल नमस्कार. इनहेल हस्त उत्तान, एक्झेल पादहस्त. इनहेल राइट लेग बॅक, होल्ड दंडासन. एक्झेल अष्टांग. इनहेल भुजंग. एक्झेल पर्वत. इनहेल राइट फूट इन. एक्झेल पादहस्त. इनहेल हस्त उत्तान, एक्झेल नमस्कार. इनहेल हस्त उत्तान, एक्झेल पादहस्त. इनहेल लेफ्ट लेग बॅक, होल्ड दंडासन. एक्झेल अष्टांग. इनहेल भुजंग. एक्झेल पर्वत. इनहेल लेफ्ट फूट इन. एक्झेल पादहस्त. इनहेल हस्त उत्तान, एक्झेल नमस्कार. इनहेल हस्त उत्तान, एक्झेल पादहस्त.
Inhale, right leg back. Hold Dandasana. Exhale, Ashtanga. Inhale, Bhujanga. Exhale, Parvata. Inhale, right foot in. Exhale, Padahasta. Inhale, Hasta Uttana. Exhale, Namaskar. Inhale, Hasta Uttana. Exhale, Padahasta. Inhale, left leg back. Hold Dandasana. Exhale, Ashtanga. Inhale, Bhujanga. Exhale, Parvata. Inhale, left foot in. Exhale, Padahasta. Inhale, Hasta Uttana. Exhale, Namaskar. Inhale, Hasta Uttana. Exhale, Padahasta. Inhale, right leg back. Hold Dandasana. Exhale, Ashtanga. Inhale, Bhujanga. Exhale, Parvata. Inhale, right foot in. Exhale, Padahasta. Inhale, Hasta Uttana. Exhale, Namaskar. Inhale, Hasta Uttana. Exhale, Padahasta. Inhale, left leg back. Hold Dandasana. Exhale, Ashtanga. Inhale, Bhujanga. Exhale, Parvata. Inhale, left foot in. Exhale, Padahasta. Inhale, Hasta Uttana. Exhale, Namaskar. Inhale, Hasta Uttana. Exhale, Padahasta. Inhale, right leg back. Hold Dandasana. Exhale, Ashtanga. Inhale, Bhujanga. Exhale, Parvata. Inhale, right foot in. Exhale, Padahasta. Inhale, Hasta Uttana. Exhale, Namaskar. Inhale, Hasta Uttana. Exhale, Padahasta. Inhale, left leg back. Hold Dandasana. Exhale, Ashtanga. Inhale, Bhujanga. Exhale, Parvata. Inhale, left foot in. Exhale, Padahasta. Inhale, Hasta Uttana. Exhale, Namaskar. Inhale, Hasta Uttana. Exhale, Padahasta. Inhale, right leg back. Hold Dandasana. Exhale, Ashtanga. Inhale, Bhujanga. Exhale, Parvata. Inhale, right foot in. Exhale, Padahasta. Inhale, Hasta Uttana. Exhale, Namaskar. Inhale, Hasta Uttana. Exhale, Padahasta. Inhale, left leg back. Hold Dandasana. Exhale, Ashtanga. Inhale, Bhujanga. Exhale, Parvata. Inhale, left foot in. Exhale, Padahasta. Inhale, Hasta Uttana. Exhale, Namaskar.
Inhale, Hasta Uttana. Exhale, Padahasta. Inhale, right leg back. Hold Dandasana. Exhale, Ashtanga. Inhale, Bhujanga. Exhale, Parvata. Inhale, right foot in. Exhale, Padahasta. Inhale, Hasta Uttana. Exhale, Namaskar. Inhale, Hasta Uttana. Exhale, Padahasta. Inhale, left leg back. Hold Dandasana. Exhale, Ashtanga. Inhale, Bhujanga. Exhale, Parvata. Inhale, left foot in. Exhale, Padahasta. Inhale, Hasta Uttana. Exhale, Namaskar. Inhale, Hasta Uttana. Exhale, Padahasta. Inhale, right leg back. Hold Dandasana. Exhale, Ashtanga. Inhale, Bhujanga. Exhale, Parvata. Inhale, right foot in. Exhale, Padahasta. Inhale, Hasta Uttana. Exhale, Namaskar. Inhale, Hasta Uttana. Exhale, Padahasta. Inhale, left leg back. Hold Dandasana. Exhale, Ashtanga. Inhale, Bhujanga. Exhale, Parvata. Inhale, left foot in. Exhale, Padahasta. Inhale, Hasta Uttana. Exhale, Namaskar. Inhale, Hasta Uttana. Exhale, Padahasta. Inhale, right leg back. Hold Dandasana. Exhale, Ashtanga. Inhale, Bhujanga. Exhale, Parvata. Inhale, right foot in. Exhale, Padahasta. Inhale, Hasta Uttana. Exhale, Namaskar. Inhale, Hasta Uttana. Exhale, Padahasta. Inhale, left leg back. Hold Dandasana. Exhale, Ashtanga. Inhale, Bhujanga. Exhale, Parvata. Inhale, left foot in. Exhale, Padahasta. Inhale, Hasta Uttana. Exhale, Namaskar. Inhale, Hasta Uttana. Exhale, Padahasta. Inhale, right leg back. Hold Dandasana. Exhale, Ashtanga. Inhale, Bhujanga. Exhale, Parvata. Inhale, right foot in. Exhale, Padahasta. Inhale, Hasta Uttana. Exhale, Namaskar. Inhale, Hasta Uttana. Exhale, Padahasta. Inhale, left leg back. Hold Dandasana. Exhale, Ashtanga. Inhale, Bhujanga. Exhale, Parvata. Inhale, left foot in.
एक्झेल पादहस्त. इनहेल हस्त उत्तान. एक्झेल नमस्कार. इनहेल हस्त उत्तान. एक्झेल पादहस्त. इनहेल राइट लेग बैक. होल्ड दंडासन. एक्झेल अष्टांग. इनहेल भुजंग. एक्झेल पर्वत. इनहेल राइट फूट इन. एक्झेल पादहस्त. इनहेल हस्त उत्तान. एक्झेल नमस्कार. इनहेल हस्त उत्तान. एक्झेल पादहस्त. इनहेल लेफ्ट लेग बैक. होल्ड दंडासन. एक्झेल अष्टांग. इनहेल भुजंग. एक्झेल पर्वत. इनहेल लेफ्ट फूट इन. एक्झेल पादहस्त. इनहेल हस्त उत्तान. एक्झेल नमस्कार. इनहेल हस्त उत्तान. एक्झेल पादहस्त. इनहेल राइट लेग बैक. होल्ड दंडासन. एक्झेल अष्टांग. इनहेल भुजंग. एक्झेल पर्वत. इनहेल राइट फूट इन. एक्झेल पादहस्त. इनहेल हस्त उत्तान. एक्झेल नमस्कार. इनहेल हस्त उत्तान. एक्झेल पादहस्त. इनहेल लेफ्ट लेग बैक. होल्ड दंडासन. एक्झेल अष्टांग. इनहेल भुजंग. एक्झेल पर्वत. इनहेल लेफ्ट फूट इन. एक्झेल पादहस्त. इनहेल हस्त उत्तान. एक्झेल नमस्कार. इनहेल हस्त उत्तान. एक्झेल पादहस्त. इनहेल राइट लेग बैक. होल्ड दंडासन. एक्झेल अष्टांग. इनहेल भुजंग. एक्झेल पर्वत. इनहेल राइट फूट इन. एक्झेल पादहस्त. इनहेल हस्त उत्तान. एक्झेल नमस्कार. इनहेल हस्त उत्तान. एक्झेल पादहस्त. इनहेल लेफ्ट लेग बैक. होल्ड दंडासन. एक्झेल अष्टांग. इनहेल भुजंग. एक्झेल पर्वत. इनहेल लेफ्ट फूट इन. एक्झेल पादहस्त. इनहेल हस्त उत्तान. एक्झेल नमस्कार. इनहेल हस्त उत्तान. एक्झेल पादहस्त. इनहेल राइट लेग बैक. होल्ड दंडासन. एक्झेल अष्टांग. इनहेल भुजंग. एक्झेल पर्वत. इनहेल राइट फूट इन. एक्झेल पादहस्त. इनहेल हस्त उत्तान. एक्झेल नमस्कार. इनहेल हस्त उत्तान. एक्झेल पादहस्त. इनहेल लेफ्ट लेग बैक. होल्ड दंडासन. एक्झेल अष्टांग. इनहेल भुजंग. एक्झेल पर्वत.
Inhale, left foot in. Exhale, Padahasta. Inhale, Hasta Uttana. Exhale, Namaskar. Inhale, Hasta Uttana. Exhale, Padahasta. Inhale, right leg back. Hold, Dandasan. Exhale, Ashtanga. Inhale, Bhujanga. Exhale, Parvata. Inhale, right foot in. Exhale, Padahasta. Inhale, Hasta Uttana. Exhale, Namaskar. Inhale, Hasta Uttana. Exhale, Padahasta. Inhale, left leg back. Hold, Dandasan. Exhale, Ashtanga. Inhale, Bhujanga. Exhale, Parvata. Inhale, left foot in. Exhale, Padahasta. Inhale, Hasta Uttana. Exhale, Namaskar. Inhale, Padahasta. Inhale, right leg back. Hold, Dandasan. Hello everyone, Neha here. I guess that disconnect झाली है. Okay, shall we start till she joins us? Huh? Wait. All right. Let's. Huh. Okay, she's back. Neha, we are continuing. Neha, don't worry. तू डिस्कनेक्ट झालेली. कंटिन्यू. काही ऐकू येत नाहीये नेहा. ताई, that's correct. तुझे काउंट्स ऐकू येत नाही. एक 1 sec everyone. You can't hear anything everyone? Can't hear? Give me a thumbs up if you can hear. If you can't hear, give me a thumbs down. Cheta, now we can hear, but magashi it. नहीं, counts. We can't hear. Exhale, Namaskar. Can you hear now? Inhale, Hasta Uttana. Exhale, Padahasta. Inhale, right leg back. Hold, Dandasan. Exhale, Ashtanga.
इनहेल भुजंग, एक्झेल पर्वत, इनहेल राईट फूट इन, एक्झेल पादहस्त, इनहेल हस्त उत्तान, एक्झेल नमस्कार. इनहेल हस्त उत्तान, एक्झेल पादहस्त, इनहेल लेफ्ट लेग बॅक, होल्ड दंडासन, एक्झेल अष्टांग, इनहेल भुजंग, एक्झेल पर्वत, इनहेल लेफ्ट फूट इन, एक्झेल पादहस्त, इनहेल हस्त उत्तान, एक्झेल नमस्कार. इनहेल हस्त उत्तान, एक्झेल पादहस्त, इनहेल राईट लेग बॅक, होल्ड दंडासन, एक्झेल अष्टांग, इनहेल भुजंग, एक्झेल पर्वत, इनहेल राईट फूट इन, एक्झेल पादहस्त, इनहेल हस्त उत्तान, एक्झेल नमस्कार. इनहेल हस्त उत्तान, एक्झेल पादहस्त, इनहेल लेफ्ट लेग बॅक, होल्ड दंडासन, एक्झेल अष्टांग, इनहेल भुजंग, एक्झेल पर्वत, इनहेल लेफ्ट फूट इन, एक्झेल पादहस्त, इनहेल हस्त उत्तान, एक्झेल नमस्कार. इनहेल हस्त उत्तान, एक्झेल पादहस्त, इनहेल राईट लेग बॅक, होल्ड दंडासन, एक्झेल अष्टांग, इनहेल भुजंग, एक्झेल पर्वत, इनहेल राईट फूट इन, एक्झेल पादहस्त, इनहेल हस्त उत्तान, एक्झेल नमस्कार. इनहेल हस्त उत्तान, एक्झेल पादहस्त, इनहेल लेफ्ट लेग बॅक, होल्ड दंडासन, एक्झेल अष्टांग, इनहेल भुजंग, एक्झेल पर्वत, इनहेल लेफ्ट फूट इन, एक्झेल पादहस्त, इनहेल हस्त उत्तान, एक्झेल नमस्कार. इनहेल हस्त उत्तान, एक्झेल पादहस्त, इनहेल राईट लेग बॅक, होल्ड दंडासन, एक्झेल अष्टांग, इनहेल भुजंग, एक्झेल पर्वत, इनहेल राईट फूट इन, एक्झेल पादहस्त, इनहेल हस्त उत्तान, एक्झेल नमस्कार. इनहेल हस्त उत्तान, एक्झेल पादहस्त, इनहेल लेफ्ट लेग बॅक, होल्ड दंडासन, एक्झेल अष्टांग, इनहेल भुजंग, एक्झेल पर्वत, इनहेल लेफ्ट फूट इन, एक्झेल पादहस्त, इनहेल हस्त उत्तान, एक्झेल नमस्कार. इनहेल हस्त उत्तान, एक्झेल पादहस्त, इनहेल राईट लेग बॅक,
होल्ड दंडासन. एक्झेल अष्टांग. इनहेल भुजंग. एक्झेल पर्वत. इनहेल राइट फुट इन. एक्झेल पादहस्त. इनहेल हस्त उत्तान. एक्झेल नमस्कार. इनहेल हस्त उत्तान. एक्झेल पादहस्त. इनहेल लेफ्ट लेग बैक. होल्ड दंडासन. एक्झेल अष्टांग. इनहेल भुजंग. एक्झेल पर्वत. इनहेल लेफ्ट फुट इन. एक्झेल पादहस्त. इनहेल हस्त उत्तान. एक्झेल नमस्कार. इनहेल हस्त उत्तान. एक्झेल पादहस्त. इनहेल राइट लेग बैक. होल्ड दंडासन. एक्झेल अष्टांग. इनहेल भुजंग. एक्झेल पर्वत. इनहेल राइट फुट इन. एक्झेल पादहस्त. इनहेल हस्त उत्तान. एक्झेल नमस्कार. इनहेल हस्त उत्तान. एक्झेल पादहस्त. इनहेल लेफ्ट लेग बैक. होल्ड दंडासन. एक्झेल अष्टांग. इनहेल भुजंग. एक्झेल पर्वत. इनहेल लेफ्ट फुट इन. एक्झेल पादहस्त. इनहेल हस्त उत्तान. एक्झेल नमस्कार. इनहेल हस्त उत्तान. एक्झेल पादहस्त. इनहेल राइट लेग बैक. होल्ड दंडासन. एक्झेल अष्टांग. इनहेल भुजंग. एक्झेल पर्वत. इनहेल राइट फुट इन. एक्झेल पादहस्त. इनहेल हस्त उत्तान. एक्झेल नमस्कार. इनहेल हस्त उत्तान. एक्झेल पादहस्त. इनहेल लेफ्ट लेग बैक. होल्ड दंडासन. एक्झेल अष्टांग. इनहेल भुजंग. एक्झेल पर्वत. इनहेल लेफ्ट फुट इन. एक्झेल पादहस्त. इनहेल हस्त उत्तान. एक्झेल नमस्कार. इनहेल हस्त उत्तान. एक्झेल पादहस्त. इनहेल राइट लेग बैक. होल्ड दंडासन. एक्झेल अष्टांग. इनहेल भुजंग. एक्झेल पर्वत. इनहेल राइट फुट इन. एक्झेल पादहस्त. इनहेल हस्त उत्तान. एक्झेल नमस्कार. इनहेल हस्त उत्तान. एक्झेल पादहस्त. इनहेल लेफ्ट लेग बैक. होल्ड दंडासन. एक्झेल अष्टांग. इनहेल भुजंग. एक्झेल पर्वत. इनहेल लेफ्ट फुट इन. एक्झेल पादहस्त. इनहेल हस्त उत्तान. एक्झेल नमस्कार. इनहेल हस्त उत्तान. एक्झेल पादहस्त.
Inhale, right leg back. Hold Dandasana. Exhale, Ashtanga. Inhale, Bhujanga. Exhale, Parvata. Inhale, right foot in. Exhale, Padahasta. Inhale, Hasta Uttana. Exhale, Namaskar. Inhale, Hasta Uttana. Exhale, Padahasta. Inhale, left leg back. Hold Dandasana. Exhale, Ashtanga. Inhale, Bhujanga. Exhale, Parvata. Inhale, left foot in. Exhale, Padahasta. Inhale, Hasta Uttana. Exhale, Namaskar. Inhale, Hasta Uttana. Exhale, Padahasta. Inhale, right leg back. Hold Dandasana. Exhale, Ashtanga. Inhale, Bhujanga. Exhale, Parvata. Inhale, right foot in. Exhale, Padahasta. Inhale, Hasta Uttana. Exhale, Namaskar. Inhale, Hasta Uttana. Exhale, Padahasta. Inhale, left leg back. Hold Dandasana. Exhale, Ashtanga. Inhale, Bhujanga. Exhale, Parvata. Inhale, left foot in. Exhale, Padahasta. Inhale, Hasta Uttana. Exhale, Namaskar. Inhale, Hasta Uttana. Exhale, Padahasta. Inhale, right leg back. Hold Dandasana. Exhale, Ashtanga. Inhale, Bhujanga. Exhale, Parvata. Inhale, right foot in. Exhale, Padahasta. Inhale, Hasta Uttana. Exhale, Namaskar. Inhale, Hasta Uttana. Exhale, Padahasta. Inhale, left leg back. Hold Dandasana. Exhale, Ashtanga. Inhale, Bhujanga. Exhale, Parvata. Inhale, left foot in. Exhale, Padahasta. Inhale, Hasta Uttana. Exhale, Namaskar. Inhale, Hasta Uttana. Exhale, Padahasta. Inhale, right leg back. Hold Dandasana. Exhale, Ashtanga. Inhale, Bhujanga. Exhale, Parvata. Inhale, right foot in. Exhale, Padahasta. Inhale, Hasta Uttana. Exhale, Namaskar. Inhale, Hasta Uttana. Exhale, Padahasta. Inhale, left leg back. Hold Dandasana. Exhale, Ashtanga. Inhale, Bhujanga. Exhale, Parvata. Inhale, left foot in. Exhale, Padahasta.
इनहेल हस्त उत्तान, एक्झेल नमस्कार. इनहेल हस्त उत्तान, एक्झेल पादहस्त. इनहेल राईट लेग बॅक, होल्ड दंडासन. एक्झेल अष्टांग. इनहेल भुजंग. एक्झेल पर्वत. इनहेल राईट फूट इन. एक्झेल पादहस्त. इनहेल हस्त उत्तान, एक्झेल नमस्कार. इनहेल हस्त उत्तान, एक्झेल पादहस्त. इनहेल लेफ्ट लेग बॅक, होल्ड दंडासन. एक्झेल अष्टांग. इनहेल भुजंग. एक्झेल पर्वत. इनहेल लेफ्ट फूट इन. एक्झेल पादहस्त. इनहेल हस्त उत्तान, एक्झेल नमस्कार. इनहेल हस्त उत्तान, एक्झेल पादहस्त. इनहेल राईट लेग बॅक, होल्ड दंडासन. एक्झेल अष्टांग. इनहेल भुजंग. एक्झेल पर्वत. इनहेल राईट फूट इन. एक्झेल पादहस्त. इनहेल हस्त उत्तान, एक्झेल नमस्कार. इनहेल हस्त उत्तान, एक्झेल पादहस्त. इनहेल लेफ्ट लेग बॅक, होल्ड दंडासन. एक्झेल अष्टांग. इनहेल भुजंग. एक्झेल पर्वत. इनहेल लेफ्ट फूट इन. एक्झेल पादहस्त. इनहेल हस्त उत्तान, एक्झेल नमस्कार. इनहेल हस्त उत्तान, एक्झेल पादहस्त. इनहेल राईट लेग बॅक, होल्ड दंडासन. एक्झेल अष्टांग. इनहेल भुजंग. एक्झेल पर्वत. इनहेल राईट फूट इन. एक्झेल पादहस्त. इनहेल हस्त उत्तान, एक्झेल नमस्कार. इनहेल हस्त उत्तान, एक्झेल पादहस्त. इनहेल लेफ्ट लेग बॅक, होल्ड दंडासन. एक्झेल अष्टांग. इनहेल भुजंग. एक्झेल पर्वत. इनहेल लेफ्ट फूट इन. एक्झेल पादहस्त. इनहेल हस्त उत्तान, एक्झेल नमस्कार. इनहेल हस्त उत्तान, एक्झेल पादहस्त. इनहेल राईट लेग बॅक, होल्ड दंडासन. एक्झेल अष्टांग. इनहेल भुजंग. एक्झेल पर्वत. इनहेल राईट फूट इन. एक्झेल पादहस्त. इनहेल हस्त उत्तान, एक्झेल नमस्कार. इनहेल हस्त उत्तान, एक्झेल पादहस्त. इनहेल लेफ्ट लेग बॅक, होल्ड दंडासन. एक्झेल अष्टांग. इनहेल भुजंग. एक्झेल पर्वत. इनहेल लेफ्ट फूट इन.
एक्झेल पादहस्त. इनहेल हस्त उत्तान. एक्झेल नमस्कार. इनहेल हस्त उत्तान. एक्झेल पादहस्त. इनहेल राइट लेग बैक. होल्ड दंडासन. एक्झेल अष्टांग. इनहेल भुजंग. एक्झेल पर्वत. इनहेल राइट फुट इन. एक्झेल पादहस्त. इनहेल हस्त उत्तान. एक्झेल नमस्कार. इनहेल हस्त उत्तान. एक्झेल पादहस्त. इनहेल लेफ्ट लेग बैक. होल्ड दंडासन. एक्झेल अष्टांग. इनहेल भुजंग. एक्झेल पर्वत. इनहेल लेफ्ट फुट इन. एक्झेल पादहस्त. इनहेल हस्त उत्तान. एक्झेल नमस्कार. इनहेल हस्त उत्तान. एक्झेल पादहस्त. इनहेल राइट लेग बैक. होल्ड दंडासन. एक्झेल अष्टांग. इनहेल भुजंग. एक्झेल पर्वत. इनहेल राइट फुट इन. एक्झेल पादहस्त. इनहेल हस्त उत्तान. एक्झेल नमस्कार. इनहेल हस्त उत्तान. एक्झेल पादहस्त. इनहेल लेफ्ट लेग बैक. होल्ड दंडासन. एक्झेल अष्टांग. इनहेल भुजंग. एक्झेल पर्वत. इनहेल लेफ्ट फुट इन. एक्झेल पादहस्त. इनहेल हस्त उत्तान. एक्झेल नमस्कार. इनहेल हस्त उत्तान. एक्झेल पादहस्त. इनहेल राइट लेग बैक. होल्ड दंडासन. एक्झेल अष्टांग. इनहेल भुजंग. एक्झेल पर्वत. इनहेल राइट फुट इन. एक्झेल पादहस्त. इनहेल हस्त उत्तान. एक्झेल नमस्कार. इनहेल हस्त उत्तान. एक्झेल पादहस्त. इनहेल लेफ्ट लेग बैक. होल्ड दंडासन. एक्झेल अष्टांग. इनहेल भुजंग. एक्झेल पर्वत. इनहेल लेफ्ट फुट इन. एक्झेल पादहस्त. इनहेल हस्त उत्तान. एक्झेल नमस्कार. इनहेल हस्त उत्तान. एक्झेल पादहस्त. इनहेल राइट लेग बैक. होल्ड दंडासन. एक्झेल अष्टांग. इनहेल भुजंग. एक्झेल पर्वत. इनहेल राइट फुट इन. एक्झेल पादहस्त. इनहेल हस्त उत्तान. एक्झेल नमस्कार. इनहेल हस्त उत्तान. एक्झेल पादहस्त. इनहेल लेफ्ट लेग बैक. होल्ड दंडासन. एक्झेल अष्टांग. इनहेल भुजंग. एक्झेल पर्वत.
Inhale, left foot in. Exhale, Padahasta. Inhale, Hasta Uttana. Exhale, Namaskar. Inhale, Hasta Uttana. Exhale, Padahasta. Inhale, right leg back. Hold, Dandasan. Exhale, Ashtanga. Inhale, Bhujanga. Exhale, Parvata. Inhale, right foot in. Exhale, Padahasta. Inhale, Hasta Uttana. Exhale, Namaskar. Inhale, Hasta Uttana. Exhale, Padahasta. Inhale, left leg back. Hold, Dandasan. Exhale, Ashtanga. Inhale, Bhujanga. Exhale, Parvata. Inhale, left foot in. Exhale, Padahasta. Inhale, Hasta Uttana. Exhale, Namaskar. Inhale, Hasta Uttana. Exhale, Padahasta. Inhale, right leg back. Hold, Dandasan. Exhale, Ashtanga. Inhale, Bhujanga. Exhale, Parvata. Inhale, right foot in. Exhale, Padahasta. Inhale, Hasta Uttana. Exhale, Namaskar. Inhale, Hasta Uttana. Exhale, Padahasta. Inhale, left leg back. Hold, Dandasan. Exhale, Ashtanga. Inhale, Bhujanga. Exhale, Parvata. Inhale, left foot in. Exhale, Padahasta. Inhale, Hasta Uttana. Exhale, Namaskar. Inhale, Hasta Uttana. Exhale, Padahasta. Inhale, right leg back. Hold, Dandasan. Exhale, Ashtanga. Inhale, Bhujanga. Exhale, Parvata. Inhale, right foot in. Exhale, Padahasta. Inhale, Hasta Uttana. Exhale, Namaskar. Inhale, Hasta Uttana. Exhale, Padahasta. Inhale, left leg back. Hold, Dandasan. Exhale, Ashtanga. Inhale, Bhujanga. Exhale, Parvata. Inhale, left foot in. Exhale, Padahasta. Inhale, Hasta Uttana. Exhale, Namaskar. Inhale, Hasta Uttana. Exhale, Padahasta. Inhale, right leg back. Hold, Dandasan. Exhale, Ashtanga. Inhale, Bhujanga. Exhale, Parvata. Inhale, right foot in. Exhale, Padahasta. Inhale, Hasta Uttana. Exhale, Namaskar. Inhale, Hasta Uttana. Exhale, Padahasta. Inhale, left leg back. Hold, Dandasan.
एक्झेल अष्टांग, इनहेल भुजंग, एक्झेल पर्वत, इनहेल लेफ्ट फूट इन, एक्झेल पादहस्त, इनहेल हस्त उत्तान, एक्झेल नमस्कार, इनहेल हस्त उत्तान, एक्झेल पादहस्त, इनहेल राइट लेग बैक, होल्ड दंडासन, एक्झेल अष्टांग, इनहेल भुजंग, एक्झेल पर्वत, इनहेल राइट फूट इन, एक्झेल पादहस्त, इनहेल हस्त उत्तान, एक्झेल नमस्कार, इनहेल हस्त उत्तान, एक्झेल पादहस्त, इनहेल लेफ्ट लेग बैक, होल्ड दंडासन, एक्झेल अष्टांग, इनहेल भुजंग, एक्झेल पर्वत, इनहेल लेफ्ट फूट इन, एक्झेल पादहस्त, इनहेल हस्त उत्तान, एक्झेल नमस्कार. Last 12. इनहेल हस्त उत्तान, एक्झेल पादहस्त, इनहेल राइट लेग बैक, होल्ड दंडासन, एक्झेल अष्टांग, इनहेल भुजंग, एक्झेल पर्वत, इनहेल राइट फूट इन, एक्झेल पादहस्त, इनहेल हस्त उत्तान, एक्झेल नमस्कार, इनहेल हस्त उत्तान, एक्झेल पादहस्त, इनहेल लेफ्ट लेग बैक, होल्ड दंडासन, एक्झेल अष्टांग, इनहेल भुजंग, एक्झेल पर्वत, इनहेल लेफ्ट फूट इन, एक्झेल पादहस्त, इनहेल हस्त उत्तान, एक्झेल नमस्कार, इनहेल हस्त उत्तान, एक्झेल पादहस्त, इनहेल राइट लेग बैक, होल्ड दंडासन, एक्झेल अष्टांग, इनहेल भुजंग, एक्झेल पर्वत, इनहेल राइट फूट इन, एक्झेल पादहस्त, इनहेल हस्त उत्तान, एक्झेल नमस्कार, इनहेल हस्त उत्तान, एक्झेल पादहस्त, इनहेल लेफ्ट लेग बैक, होल्ड दंडासन, एक्झेल अष्टांग, इनहेल भुजंग, एक्झेल पर्वत, इनहेल लेफ्ट फूट इन, एक्झेल पादहस्त, इनहेल हस्त उत्तान, एक्झेल नमस्कार, इनहेल हस्त उत्तान, एक्झेल पादहस्त, इनहेल राइट लेग बैक, होल्ड दंडासन, एक्झेल अष्टांग, इनहेल भुजंग, एक्झेल पर्वत, इनहेल राइट फूट इन, एक्झेल पादहस्त, इनहेल हस्त उत्तान, एक्झेल नमस्कार, इनहेल हस्त उत्तान, एक्झेल पादहस्त, इनहेल लेफ्ट लेग बैक,
होल्ड दंडासन, एक्झेल अष्टांग, इनहेल भुजंग, एक्झेल पर्वत, इनहेल लेफ्ट फुट इन, एक्झेल पादहस्त, इनहेल हस्त उत्तान, एक्झेल नमस्कार, इनहेल हस्त उत्तान, एक्झेल पादहस्त, इनहेल राइट लेग बैक, होल्ड दंडासन, एक्झेल अष्टांग, इनहेल भुजंग, एक्झेल पर्वत, इनहेल राइट फुट इन, एक्झेल पादहस्त, इनहेल हस्त उत्तान, एक्झेल नमस्कार, इनहेल हस्त उत्तान, एक्झेल पादहस्त, इनहेल लेफ्ट लेग बैक, होल्ड दंडासन, एक्झेल अष्टांग, इनहेल भुजंग, एक्झेल पर्वत, इनहेल लेफ्ट फुट इन, एक्झेल पादहस्त, इनहेल हस्त उत्तान, एक्झेल नमस्कार, इनहेल हस्त उत्तान, एक्झेल पादहस्त, इनहेल राइट लेग बैक, होल्ड दंडासन, एक्झेल अष्टांग, इनहेल भुजंग, एक्झेल पर्वत, इनहेल राइट फुट इन, एक्झेल पादहस्त, इनहेल हस्त उत्तान, एक्झेल नमस्कार, इनहेल हस्त उत्तान, एक्झेल पादहस्त, इनहेल लेफ्ट लेग बैक, होल्ड दंडासन, एक्झेल अष्टांग, इनहेल भुजंग, एक्झेल पर्वत, इनहेल लेफ्ट फुट इन, एक्झेल पादहस्त, इनहेल हस्त उत्तान, एक्झेल नमस्कार, इनहेल हस्त उत्तान, एक्झेल पादहस्त, इनहेल राइट लेग बैक, होल्ड दंडासन, एक्झेल अष्टांग, इनहेल भुजंग, एक्झेल पर्वत, इनहेल राइट फुट इन, एक्झेल पादहस्त, इनहेल हस्त उत्तान, एक्झेल नमस्कार, इनहेल हस्त उत्तान, एक्झेल पादहस्त, इनहेल लेफ्ट लेग बैक, होल्ड दंडासन, एक्झेल अष्टांग, इनहेल भुजंग, एक्झेल पर्वत, इनहेल लेफ्ट फुट इन, एक्झेल पादहस्त, इनहेल हस्त उत्तान, एक्झेल नमस्कार. Okay, the recording has ended for 108, but we'll do 2 more just to make sure that we have not missed the 2 in between when I was disconnected. Let's do together. Inhale, hasta uttana. Exhale, padahasta. Inhale, right leg back. Hold Dandasana. Exhale, Ashtanga. Inhale, Bhujanga. Exhale, Parvata.
Inhale, right foot in. Exhale, Padahasta. Inhale, Hasta Uttana. Exhale, Namaskar. Let's chant the last mantra also. Chant after me. Om Ram Hrim Hroom Rhaim Hraum Raha Mitra Ravi Surya Bhanu Khag Poshana Hiranya Garbha Marichi Aditya Savitru Arka Bhaskarebhyo Namo Namaha. Inhale, Hasta Uttana. Exhale, Padahasta. Inhale, left leg back. Hold Dandasana. Exhale, Ashtanga. Inhale, Bhujanga. Exhale, Parvata. Inhale, left foot in. Exhale, Padahasta. Inhale, Hasta Uttana. Exhale, Namaskar. Stay in Namaskar Mudra, Pranamasana, and take 5 long breaths here. Inhale, exhale 1. Inhale, exhale 2. If possible, do Ujjayi breathing. Inhale, exhale 3. Inhale, exhale 4. Inhale, exhale 5. Okay, well done everyone. Okay, I see just 5 or 6 less than how many of us started. Okay, very well done everyone. We'll cool down. Okay, but after we stretch and cool down, I want you all to just send in the open group your photos and the number of counts you did today, and especially if you did 108 for the first time. Okay, so let's stretch. Let's sit down on the mat first. In simple cross leg position, Sukhasana. Inhale, raise both the hands up in the center. Exhaling, twist to the right side. Drop your left hand on the right knee and give yourself a twist. Twist in the spine. Inhale, come back in center, raising the arms up. Exhaling, twist to the left side. Come back in the center. Inhaling, raise your left hand up. Keep your right hand on the left waist. And exhale, bend to the right side. And keep pressing your right hip on the floor. Stay 5, 4, focus on the left side of your body stretching. 3, 2, and 1. Come back, inhale, hand down, exhale. Change hand, inhale, right hand up, exhale. Bend to the left side and press your left hip on the floor. Focus on stretching the right side of your body.
5, 4, 3, 2, and 1. Inhale, center, exhale, your right hand down. Let's go on the back. Lie down, your back. Fold both the knees. Keep your hands by the side of your body, palms facing the floor. We'll be doing bridge. Turn your toes slightly inwards. Inhale and start lifting your tailbone up. Lift your mid back up. Keep lifting. Think of reaching your thighs towards the ceiling. No strain in the neck. Keep your chin away from the chest so there is some gap under your neck. Focus on the back side of your body. You have done a lot of forward bending during Surya Namaskar, so this is a counter pose, a back bend. Stay. Eyes closed and just stay here. Breathe. 5, 4, 3, 2, and 1. Slowly down. Exhale. One vertebra at a time. Take your spine down. Now take your hands around your head and hold the opposite elbows. Take your knees over your chest and send both the knees to the left side, pressing the knees over each other, heels over each other. Press your right shoulder on the floor and you look to the right side. Try to take your knees up towards your left armpit if possible. Knees come back in the center. And now send both the knees to the right side. Press your left shoulder down and you look to the left side. Make sure you're not lifting any shoulder up. This is also to relax your spine, which has done a lot of forward bends during Surya Namaskars. Come back in the center. Knees come over the chest or stomach. Hug your knees, Pavan Muktasana. If your neck allows and if it does not hurt, then lift your neck up. Take your forehead or nose in between the knees. Relax neck down. Legs straight. In Shavasana for 5 minutes. Your legs apart. Hands apart. Relax your shoulders, neck. Turn the palms up towards the ceiling. Close your eyes. And focus on your breath.
Slowly prepare to come out of Shavasana. Slight movements in your joints, fingers, toes, ankles, wrists. Bend your knees one by one. Right hand goes under the head. Left hand on your stomach. Turning to the right side. First turn to the right side and then sit up in Sukhasana. Eyes closed. Hands in Dhyana Mudra, joining your thumb and index finger together. Face relaxed, neck relaxed, shoulders relaxed. Let's chant 3 Oms and the closing prayer. Join your hands in Namaste in front of your chest. Om Sarvepi Sukhinas Santu Sarve Santu Niramayah Sarve Bhadrani Pashyantu Ma Kaschit Dukkha Bhag Bhave. Om Shanti Shanti Shanti. Rub your palms over each other. Cover your face, cover your eyes. Open your eyes, remove your palms. Okay. Thank you. Thank you. Well done, everyone. Thank you, Suchita. Thank you. Bye bye. Thank you. Bye, Suchita.